Aliko apapa, tigwirizane zokanena tikalowa mkatimo. Adzungu, nkhanitu ndiyongoka kale rita. Choyamba nchoti magetsi akungozimazima. Chachiwiri nchoti tinakapereka madandaulo ku ESCOMuko, amabwera, amadzatithandiza ndipo magetsi amayaka. Komano vuto lalikulu lonena zoti ma main switch am'manyumba mwathu akungogwa, komanso panopa magetsi azima. Ndiye tikonjezerenso kunena kuti tili ndi wathu amene amatikonzera pa nyumba zathuzo magetsi akavuta. Titamuyitana kuti adzatikonzere, magetsiso angokhalabe ozimazimabe. Dzungu riwe ndi munthu wanzeru kwambiri. Ungoti sumazindikira, koma ndi munthu wanzeru. Ifika zimene unena izizi ndizoona, and akamva mmene ufotokozera papamo kuti ife tili ndi katswiri wathu amene amaona za magetsi ndipo zamvutavuto lili, akatikhulupirira ndipo mwansanga. Eh. Ah, tentilowe. Ayiti. Muli bwanji? Tili bwino, kaya inuyo, madamu? Aneso ndili bwino. Muli bwanji? Chabwino, kaya inu? Ee, bwino. Kuthandizeni bwanji, makosana? Timafuna kuyang'anira za madandaulo, ofisi yoyang'anira za madandaulo. Oh, chabwino. Sareni. Takulandirani. Zikomo kwambiri. Ayi, mwalandiridwa. Masiku anu ndithu. Ine ndi Dzungu. Chabwino. Anzanga wandiwaliko. Timakhala pamodzi, nyumba zathu ndi zoyandikana. Vuto lathu ndi la magetsi. Vuto ili lakhala nthawi yayitali, limati likakonzedwa limabwereranso. Vuto ilili loti limachitika papuloti pathu pokhapo, moti ndikunena pano usiku wathawu papuloti pathu posepo tagona mu mdima. Munafotokoza za vuto ku ESCOM kuti akuthandizeni? Eya, maulendo angapo. Komano kuphatikizapo tili ndi mnyamata amene amaona za magetsi amene ili ndikatswiri kwambiri, komano vuto ilili linamkanikanso. Ayi, ife takumvani ndithu. Nkhani imeneyi tiyilondoloza. Chabwino. Ndithu, tiyeni mati ndikupempheni kuti mubwerera kaye ku nyumba. Oho. Koma muyima kaye pamene munafikira pofikira alendo paja. Ehe, pamenepo ndithu mwisiya ndondomeko ya kumene mukuchokera komanso mafoni numbers anu. Chabwino. Ndithu. Ife tathokoza, tibwerere. Zikomo. Ife a MERA tinaliwunikira kwambiri vuto lanu lija, ndipo tinapeza kuti mbali yayikulu ndiyakuti ndondomeko ya mmene munayikira magesi anu kunyumba kwanu sinayende bwino. Aa, ndondomeko ngati ziti? Choyamba, munthu amene anayika magesi ku nyumba kwanuko alibe chiphaso chochokera ku MERA chomuyenereza kumayika magesi m'nyumbamo. Ife a MERA timapereka chiphaso kwa munthu aliyense amene amayika magesi chomuvomereza kuti ndoyenera komanso idziwa ntchitoyo. Munthu amene alibe chiphaso sovomerezeka, komanso ndi zolakwika kuti agwire ntchito ya magesi, komanso ndi kuphwanya malamulo. Muti sonyeza kuti kugwaigwa kwa ma main switch kuja komanso kuzimazima kwa magetsi chifukwa chake chenicheni chimenechi, eh? Ife a MERA tikudziwa kuti pali mavuto ngati amenewo ndipo tikuyesesa kuti tichitapo kanthu. MERA imaperekanso mndandanda wa anthu amene amadziwa kuyika magesi kwa munthu ngati wapempha, ndikuti munthuyo amasankha kuchokera pa mndandanda amene wapasidwawo. Apa ndi mafotokoza bwino, andizamveka, moti ife tibwerere pambuyo tsopano. Mutha kudziwa zambiri zokhuza MERA kuchokera pa tsamba yathu ya intaneti la www.mera.mw. Zikomo kwambiri, amathandiza. Mphamvu za magetsi komanso mafuta a galimoto ndi zofunika kwambiri ku chitukuko cha dziko. Tikati tione za mtengatenga, ulimi, Zaumoyo, maphunziro, kufalitsa uthenga, zonsezi zimadalira magetsi komanso mafuta a galimoto. Ndipo dziko ngati Malawi loti likungotuluka kumene limafunika kuti likhale ndi mphamvu zimenezi ndipo zikhale zodalirika, zofikirika komanso pa mtengo omverera. Bungwe lija la Malawi Energy Regulatory Authority lili ndi udindo waukulu kuonetsetsa kuti mphamvu za magetsi komanso mafuta a galimoto zikufikira anthu onse mdziko. Ndipo mpulogalamu yathu yalero yakulondoloza tikufuna timvetsetse zambiri za bungwe limeneli la MERA. Ine ndi Joab Frank Chakhaza, ndakulandirani mpulogalamu yathu yalero ya kulondoloza. Kumbukirani, kulondoloza imakufikani kudzera pa mawairesi akanema kuno ku Malawi komanso pa mawairesi amene timamvererawa. Tikupezekanso kuti pa masamba amchezo, tili pa YouTube, tili pa Instagram, pa Twitter komanso pa Facebook. Lero mpulogalamu yakulondoloza takutengerani zambiri, zina mwa izo ndi izi. Nkhani ya mafutako, anthu ake ndi aja amene ndoti matraka azinyamula katundu, sitima zapamtunda zinyamula katundu, moti kupanda zimenezo palibepo zinthu za bizinesi zimene zingachitika. M'Malawi muno muli anthu 20 million, 10% ndi imene ili ndi kuthekera kopeza magesi, ndikuti 90% Malawi alibe kuthekera kuti angakhale ndi mphamvu za magesi. Kuti anthu ambiri azifikira gasi atatsitsa mtengo wa gasiwo. Anthu amagwiritsa ntchito mphamvu zosiyanasiyana pophika. Ena amene ali ndi kuthekera amati magetsi akazima amatha kutenga mafuta agalimoto kuthira mu jenereta nkumaphikira. Ndipotu ena amagwiritsa ntchito gas pophikira. Komanso kuno ku Malawi mafakitale akugwiritsa ntchito gas, kugwiritsa ntchito zosiyanasiyana, mwina akupangira feteleza komanso kugwiritsa ntchito pa mashini akuluakulu. Kugwiritsa ntchito gasi kumathandiza kuti nkhalango komanso zachilengedwe zisawonongeke. Komabe tivomereze kuti si Malawi aliyense amene akudziwa za gasi. Ena sadziwa nkomwe kuti gasi ndi chani, kodi angagwiritse ntchito bwanji. Komabe ngati dziko likuyesetsa kuti gasi afikire pena paliponse. Kudzera mu ripoti limene tikufuna tione apa, tikufuna tione kuti dziko la Malawi likuchitapo chiyani kuti gasi afikire pena paliponse kuno ku Malawi. Tikanena kuti mphamvu pa Chingereza amati energy, ndiye kuti mukuyang'anira mwina ku nkhani za mafuta kapena ku nkhani za magetsi. Ku nkhani ya mafutako, anthu ake ndi aja amene ndoti matraka azinyamula katundu, sitima zapamtunda zinyamula katundu, moti kupanda zimenezo palibepo zinthu za bizinesi zimene zingachitike, mtengatenga ndi mtokoma. So kuti chuma chikhalepo magetsi. Kuti anthu ambiri azifikira gasi atatsitsa mtengo wa gasiwo, chifukwa gasi ndiodula kumene anthu ambiri sangakwanise kuti aziphikira gasi, ndi ndiodula kwambiri. Ndi chifukwa chimenecho atatsitsa mtengo kuti anthu azitha kuphikira gasi kusiyana ndi kuphikira makala, chifukwa makala amawononga chilengedwe. Patangokonzedwa na kuti asamapezeke mochepa, azipezeka pena paliponse, muna ma filling station ochuluka amene ali mdera, ngati mmene tingoyerekeza kuti ngati ku Lilongwe kuno atamapezeka kuti filling station ina iliyonse yoti munthu akhoza kumafikira kupita kukagula, akamuthera kupita kukagula mosavutikira. Gasi tiona ngati kuti ndi njira imodzi yoti tichepetse deforestation mdziko muno. Nchifukwa chake boma linayika mapolisi kuti kulibe misonkho yambiri ku gasi, kulibe maleveza ambiri ku gasi. Tina ika mapolisi kuti anthu amene ali nkuthekera kuti athu ayamba mabizinesi a gas ayambe. Mbali imodzi imeneyo ndiyoti short term komanso yapo mpano. Koma long term, tikuyang'ana kutsogoloko tifuna kuti gas tizikonza tokha konkuno. Ndizo ndimanena poyamba paja kuti exploration ya gas, tikumva kuti tinapeza kuti gas tinayo, koma ndofunika kuti tichitebe detailed feasibility studies kuti tiyambe kudzipangira gas wathu. Ifeyo ngati CFTC mandate yathu china chake choyamba chonena kuti market tizionetsetsa kuti anthu Akupeza katundu motsika, and kuti katundu uja atsike pansika zimatengera kuti anthu ogulisa pansika paja achuluke, ayambe opikisana. That's why word yathu imayambira competition, anthu azipikisana. So gas cookers market imene ndayionera pakatipa ndi market yoti inayamba mwina ndi anthu ochepa kupanga supply, koma nambala ikukula. Taona kuti ma gas cooker ena ali promotion kuno 30,000 and the like. So that's an encouraging news kuti ma players aja a gas afike ambiri, alowererenso even muma semi urban. Mwayi ulipo wambiri ndiwoti tinatsegula kuti anthu atha kukonza magetsi nkumagulitsa kumakampani aboma ngati ku ESCOM, kukonza magetsi ngati a solar aja mwa mtundu uliwonse nkumagulitsa ku mabungwe aboma, and mabungwe aboma aja azipititsa madera osiyanasiyana mmene magetsi amapita ndi momwe magetsi akuyenera kupita. Chimenechi I think nchomwe chikuoneka ngati chitithandiza kuti tichoke pomwe tili pa 18% coverage, mwina tifuna ndithu mwina tifike kuposera 30% mu zaka 5 zikubwerazi. Ifeyo ngati aboma tikuonetsetsa kuti pakhale njira zoti mbali zonse boma lizipanga invest mu zomwe limapanga, hydro energy, hydropower, komanso private sector. Tamasula madera ambiri oti private sector simayenera kupitako. Dziko likamatukuka pamakhala ntchito zosiyanasiyana zimene zimafuna magetsi, pamafunika ndithu kulumikiza magetsi apa ndi apo. Ntchito yolumikiza magetsi si ntchito yamasewera yayi, chifukwa ndi ntchito imene amayenera kuchita anthu amene ali ndi ukadaulo, amene anaphunzitsidwa bwino ntchito imeneyo. Komabe sipalephera kupeza ena ndi ena amene akulumikiza magetsi koma siwovomerezeka kugwira ntchito imeneyo ndi bungwe lija la Malawi Energy Regulatory Authority. Kodi ndi mavuto anji amene angabwere ngati anthu akugwira ntchito imeneyi mosavomerezedwa ndi bungwe lija la MERA? Tatiyeni tiyitsalire bwino nkhani imeneyi. Tikanena za nkhani ya magetsi, inu panopo mmene mukundijambulapo mundijambula ndi chikamera chabwinoko basi, chikupanda magetsi tichi palibe chimene chikadachita. Izi muzikaulutsa pa matelevishoni, ngati palibepo magetsi televishoni yosiyaka. Izo ndangonena zophweka izo, koma nanga tipite ku mafakitale. Fakitale kuti iyende pakhale magetsi. Kaya munthu afuna atsegule kafakitale kakang'ono kamene makaganizira ine ndi saluni, kaya wina ndi barber shop, wina mwina ndi restaurant, nditi mafakitale timene ticha. Kupanda magetsi pachitikanji? Sipachitikatu kanthu. Mafakitaleso akuluakulu opanga machesi, opanga simenti, opanga dzovala akufunanso magetsi omwewo. So kuti chuma chikhalepo magetsi, ngati palibepo magetsi sipakhala chuma. Ifeyo ngati sukulu imene tikuwasula anyamatawa amene tikuwapasa umisiri osiyanasiyana kuphatikizapo amene amapanga za magesi, nzofunikira kwambiri kuti iwo akabwera kuno aphunzire ndondomeko zonse zimene zimamuyenereza munthu kukhala mmisiri. Mu misiri muli zambiri, muli za safety kukhuzana ndi munthuyo kuti asavulale, asavulaze anthu ena, kapena zinthu zimene akukamangirirazo zisakavulazenso equipment kapena zinthu zina zimene iyeyo akukamangirira. Ndi akabwera kuno ukadaulo onsewo achinyamatawa amapasidwa kuti akachoka pano akamakagwira ntchito kaya pawokha, kaya kukagwira ntchito yolembedwa, ntchito zimenezozo zikakhale zolongosoka ndiponso zikakhale zodalirika kwa amene akuwalemba ntchito. Taona ngozi zambiri zimene zikuchitika za moto zimakhala kuti ntchitozo anthu agwira mosatsatira malamulo amene olo malamulo za magetsi amene amafuna kuti azikhalira. Apanga ma shortcut, mwina kugwiritsa ntchito mawaya oti size ya kumene kuperekera moto ndi size ya waya sizikugwirizana, ndi zikamachita choncho letse wakhala mwina kuti mukupititsa, mukagwiritsa ntchito waya wang'ono mukupititsa moto ku chinthu china icho chofunika waya wamkulu, waya kaja kamayamba kutentha, in the long run kamayamba kamatha kuyambitsa moto ndikuyaka. Ndi akhala tisakusatira zimenezozo leti zingowaziluzitsa katundu wa anthu komanso miyoyo ya anthu ikhozonso kuluzika. Magetsi. Magesi ndiopsa. Nyumba maona nyumba zina zimatha kuyaka, amati amoto nyumba iyayaka chifukwa chokuti mawaya sanalumikize bwino. Ndi zambiri zimaonongeka ngati anthu akugwira ntchito mchimbulimbuli. Ndiye ifeyo timayesesa kuti achinyamata athu zimenezozo zipewedwe, ndipo iwo akhale ndi ukadaulo okwanira bwino kuti kumene akupita kusamakapezeke ngozi ngati za moto. Tilekeze iwo amene amapanga za magesi, amene amaphunzira ukadaulo wa magesi pa Lilongwe Technical College pano, timayesesa kuti apite ndi ukadaulo okwanira bwino kuti ngozi ngati zachonchozo zisakapezeke. Komanso munthu atha kupeza soka pa iye mwini, pa moyo wake, pa thupi lake. Mwamvako inu anthu akugwidwa shoko, kuti munthu anagwira mawaya mosakhala bwino chifukwa chakusazindikira, shoko imapha. Ndi zimenezonso zikuyenera kupewedwa kuti zisachitike. Kufunikira kophunzira ntchito ya magesi nkunena kuti malingana ndi dziko limene likuyendera masiku ano, magesi akumavuta kwambiri, zomwe zikuonetsa kuti pakufunika amisiri ochulukirapo kuti tithane ndi vuto lomwe lilipo masiku ano. Ndikofunika kwambiri kuti munthu akhale ophunzira bwino pa zamagesi, chifukwa choyamba kuti zimamupanga munthu akhale odalirika pa nyumba pake, ku dziko, komanso kukwanisa kuthetsa mavuto ena amene amabwera ku field ya zamagesi. Zimathandiza kuti munthu uzipewa ngozi zina ndi zina, chifukwa ukayidziwa ntchito ija ndiye kuti ngozi ngati zoyatsa manyumba, kupanga ngozi ngati zakuzana ndi magesi singachitike chifukwa ntchito ija uyidziwa. Munthu umatha kumazimira pawekha, komanso ndiye kuti ngati waphunzira bwino umatha kumapewa ngozi zomwe zimabwera chifukwa cha mwina poor installation ya ntchito yomwe yagwirika, komanso umathanso kumaziwa matechnique amaka installation yomwe yongafunikire pamalo. Anthu amene tikufuna azimisiri atikonzere zinthu, tisamapange mashortcut, tisamapange madulira, chifukwa chakuti zinthuzo ndikatenga wina wake wapamtengo ndochipa, amene wandichaja mochipa, tisamapange madulira amenewo chifukwa siku lina tizalipira dipo lalikulu chifukwa chopanga mashortcut. Kuli bwino Amalawi tizipereka ntchito kwa omwe amayitha ntchitoyo, amene angagwire ntchitoyo mwa ukadaulo komanso mwa malamulo, mosata malamulo. Malamulo okhudza mphamvu ya magetsi komanso mafuta a galimoto amapereka mphamvu kubungwe lija la Malawi Energy Regulatory Authority kutolera misonkho ku ndalama zogulitsira mafuta komanso magetsi. Ndipotu dziko la Malawi limagwiritsa ntchito ndalama zimenezi za misonkhozi ku ntchito zosiyanasiyana za chitukuko cha dziko. Kodi nzika za dziko la Malawi zili ndi kuthekera kodziwa kuti ndalama zimene zimatengedwa ku misonkho imene timapereka tikamagula mafuta a galimoto zimagwira ntchito zanji za chitukuko mdziko muno? Amera amakhala zokuti aonetsetse zimene zija kuti mafuta tisunge molongosoka, mafuta tisakanize molongosoka, mitengo yake ikhalenso yabwino, komanso kanyamulidwe ka mafuta kazikhalanso kotere, komanso anthu akafika pa filling station pasasulidwe foja, pa filling station pasankhulidwe foni ndi zambiri zambiri. So zimene ziyazo zikuthandizira ndithu kuti ngozi zichepe, tigulenso mafuta pa mitengo ndithu yomverera kuti isamathe kuti ikutipweteka, motero kuti tonsefe tikuthandizika. Ndizoonadi kuti dziko lapansi kuli mavuto osiyanasiyana, akuyukereniyo akereni kaya ku Russia kaya madoko mu, komabe ngati ifeyo ngati Amalawi tinali woyenerekera kuti ndithu tiziziyika zinthuzi pambalambanda. Lero lino m'Malawi muno muli anthu 20 million. Pa 20 million akuti 10% ndi imene ili ndi kuthekera kopeza magesi, ndikuti 90% Amalawi alibe kuthekera kuti angakhale ndi mphamvu za magesi. Ndiye chachikulu mu ndondomeko zokayendesedwe ka dziko lino tionesese kuti tikuyikirapo mtima pofuna kuwonjezera mphamvu za magesi. Kukwera kwa mafuta nthawi zambiri kumachitira zinthu zingapo, mwina kwenikweni mwina mafuta awo akwera kuchokera kumene akupangidwa kumayiko aluya. Zikatero Ntchito yoti ifeyo tiyatsimikizire anthu amene afuna kubwera kuno kudzapanga ntchito, kudzatsekula makampani awo, sikhala yovuta kwambiri, chifukwa choti kumene achokanso ndikuti mafuta awo ali mtengo omwewo. Koma zikakhala kuti zina zimene zochitika kumalawi kuno zimene zapangitsa kuti mafuta awo akwere, zimakhala zovutirapo ndithu, chifukwa akamabwera kuno iwowo amayembekeza kuti zinthu zimene zingathandize kuti apange katundu wawo mmafactory, mafuta ndi chimodzi mwa icho. Ndiye ngati mafuta ali okwera kupitira kumene achokera kapena kupitira maiko amene tazungulirana nawo, amaganiza kuti kuli bwino bwanji ndikatsekule ku Zambia kampani m'malo motsekula ku Malawi. Ntchito za magesi nzofunika kwambiri, chifukwa kuti business iliyonse kuti ikule ndi mashini, ndi mashini toyamba za magesi. Mashini amapangisa kuti zinthu ziyo zipanga mochuluka. Ndiye ngati magesi kulibe, ndiye kuti simungagule mashini, ndiye kuti sizingatheke kuti mpange zinthu zochuluka. Choyamba, chifukwa chake magesi akamamba kuchipa, ndiye kutinso anthu amakhala ndi kuthekera kugula mashini ogwiritsa ntchito magesi. Choyamba chimakhala chimenecho. Chachiwiri, chitukuko mumizi chimamba kubwera, chifukwa kuti magesi akangoti amba kupezeka, ndiye kuti ma trading center muja niyamba kupezeka mashopu akuluakulu, chifukwa kuti magesi aliko. Mashopu odalira mafriji ambayikamo zinthu, tima supermarket tiyamba, mabisa akuluakulu. Komano ngati magesi kulibe, ndiye kuti aliyense aziopa kupita kumene kuja, ndiye kuti kumalawi kuzingokhalabe kumuzi mpaka kalekale. Kwenikweni tikamafotokoza kwa makampani akubwera kuti mtengo wa mafuta ndi chonchi, kwakwera chifukwa cha ma levy oti athandize ka misewu, kakuti amaona kuti kodi misewuyo ikukonzedwadi? Chimakhala chovuta ngati misewu sikukonzedwa koma pali fuel levy. Nde kwenikweni chimafunikira nchakuti ngati tayika ka levy kuti kathandize kandi chitukuko, kathandize kandi nkhani ya ma disaster, ndalama zija zizigwiritsadi ntchito kumeneko, chifukwa choti tikamafotokoza kwa anthu odzatsekula makampani kuno azamalonda ndi zina zotero, akamaona mtengo wa mafuta ndi kuonanso development imene ichitika, iwo sikuti zimakhala vuto kwenikweni. Zimenezi ndi zimene tinakutengerani mpulogalamu yathu ya lero ya Kulondoloza. Ndithokoze kwambiri kuti munali pamenepo kutsatira zimene timakambirana lero. Tamvatu zambiri zokhudzana ndi bungwe lija la Malawi Energy Regulatory Authority, komanso udindo umene bungwe limeneli lili nawo kuonetsetsa kuti magetsi komanso mafuta a galimoto akupezeka pena paliponse kuno ku Malawi. Ine ndi Joab Frank Chakhaza. Kumbukirani kuti mukhoza kupita pa masamba athu a mchezo pa Facebook, pa Instagram komanso pa Twitter kuti mumve zambiri za mapulogalamu amenewa. Komanso ngati mwasemphana ndi pulogalamu ya Kulondoloza, osadandaula, mukayipeza pulogalamu yonse pa YouTube. Bwanji tisiyane pamenepa kufikira nthawi ina pamene tidzakumane mpulogalamu ngati imeneyi. Ine ndingoti tsalani bwino. Malamulo oteteza ufulu wa anthu ogula amatsindika kuti pakufunika kuti anthu aphunzitsidwe komanso akhale ndi uthenga woyenera mu nthawi yake. Nduna wa zamphamvu komanso mabungwe amene ali pansi pake akuyesetsa kuti anthu azilandira uthenga okhudza zochitikachitika mu nkhani ya mphamvu zikangochitika mu nthawi yake. Mavuto tikanena kuti anthu akupereka ndalama koma chinthu chimene akufuna sakuchilandira, zakhala zikuchitika kwambiri, makamaka ngati ku Escom. Ku Escom anthu akhala akulipira ndalama koma mwina kulumikizidwa magesi kwakhala kukutenga nthawi.